Ronquido sufro hace bastantes años. La verdad que siempre he sido muy congestionado y eso me ha llevado a tener un problema de ronquidos. Pues especialmente en mi vida de pareja, pues la principal afectada ha sido siempre mi esposa, quien pues no ha podido dormir desde que vivimos juntos, y pues eso ha ocasionado una serie de problemas y sobre todo de mal descansar. No duerme bien ella, no duermo bien yo, entonces pues básicamente el problema se resume a problemas de pareja. Con la doctora Lucía llegué gracias a mi otorrino, quien me recomendó este procedimiento de Ronquistop antes de llegar a un proceso quirúrgico. Entonces, para tratar de evitar o de postergar este procedimiento, pues visité a la doctora Lucía, quien me presentó el Ronquistop, y pues inmediatamente tomé el servicio. Gracias a Ronquistop, personalmente descanso mucho mejor, me levanto mucho más descansado, mejor dormido, mi esposa volvió a dormir. El no roncar definitivamente te da mucha más tranquilidad en tu relación de pareja, en tu relación de día a día, y pues ya te evitas el problema de poder dormir en grupo sin ningún problema. El no roncar te da mucha más tranquilidad. Absolutamente ninguno. Es un proceso de adaptación a la placa, al elemento en tu boca, pero una vez tu cuerpo asimila la placa, pues vas avanzando en el tiempo y vas sintiendo las mejorías. Especialmente logras un descanso mucho mayor, duermes muy bien, y pues el ronquido se eliminó casi que en un 100%.